Bazaro Tipramo Thani Lua Jimungbai Hatini Pandawo joining program Songchajaka o joining programo Takhok Bikram Jamatia by Purbojoy Jamatia Borok BJP ni Prishta Promuk tai BJP ni Mondol ni Adong Borok Soho Sat Poribar ni 19 Butar Borok Tini BJP yakari Tipramo Thavani Banarom Phalika Tini ni Jimi Bubagra by Tipramo Thabai Greater Tripura Len ni Sanmungo Chini Loge Tongnai ni Borok Tini Semai Tang Phalika Chini Joto leaders from ni Baskango Chung o 19 Butar Chini Takhok Bikram Jamatia te Purbojoy Jamatia no Khobui 17 পরিবার ni joto lukurok ni sukhe dukhe tai chungbai baksa chini chobawo himnani bagi himsekangnan bagi chung borok na tini bobagrani munggai lam sogui nalaikha hambai kajokari khai tongmani tabo yang sini sar butongo sini sar Sonjoy BC chairman ex BC chairman bidiko kabang mana nai ni kha sini bahai tak to joto no sashi senanglia hai joto mokol gana mokol bai nuk tongo haine bangai ang sajak ya angkha kisa broni je niyom je kuno broni kajokari na sajak liya haine bangai ang tabo bidiko no yakare tini Tipramo thano hamjagai angoro